Halleluiah. Shalom. Shabbat shalom. Le tuni, Brother Jack, thank you very much for your special music. That was so very beautiful, and we enjoy listening to it because even though we don't speak so much English, even though we don't share the tongues, but we share the voice, the amazing grace. We know that, so it's very beautiful. Lungdam lua mate, tuni a diakdiak a Pacin zong kei mimal a ka lungdam phadeuh, kei thugen ding ni cih zong ahi ban bek hi kei inah, Pangpi venga tangval ka kisak mahmah laitak a amaute biakinn khawng kilamlam lai a mate in, pa kithuahpih mahmah Pacin, Pangpi venga tuma kum 10 le, kum 20 nei mawk ei. Kum 10 le ka ci 10 le Pacinte tawh Pangpi veng kithuah hun pen kum 20. Siamah Lulu ni Miangmiah pana sang manang ciah ma deuh. Maw. Siamah Didim inah Pangpi venga kum 1 kum 2 a nasep ngei khat, kum 1 maw. Inah hih sungah Pangpi mite om se cia maw. Tuangpu bang pen Pangpite hi inah, aia Bawibawi gual na hi mawk ahi ve. Sia Tuangpu pen Bawibawi gual na hi mawk ahi cianga, kei bang ka ngaihsutsut leh thei ban nawn lo. In, aman zong thei khan khol lo mate ko. Ko kilalsak mahmah laitak pen no neu lai suak ve. Ko kilalsak mahmah laitak pen U Ning note khawng pen amau kilalsak nawn lo lo e. Dai ta. Ama hih det hong gen sim ning a zak lo kal gen sim leng. Sabbath school khawng a la sa ziau. Tua lo dang tampi tak uang man nawn lo e, ko khangnote khawng tawh hong kizuizui nawn lo, mata nei khin mate, pasal nei khin. In cihna ponga ka cihna, tuni Pacin ka muh cianga ka phawk om pong e, Pangpi veng khawng ahi zong phawk pong ka cihna kong genna hi ei maw. Tua le, Sia Richard zong Sing unau a ka sang kah lai a ka sia hi inah, sang naupangte tawh a kilawmta thei mahmah khat a ka ciapteh ngiat maw. In sang naupangte tawh kilawmta thei ngiat. In Sing unau ah sang kah pen i ngaihsutsut cianga pen tuni mai kah ding ding ka kikup kha kup bang hi pong mawk hiam cih leh, mai kah ding a ka kikup uh ciang va thunget ding cianga, ei teng pen tua i neu lai papi cihte hi ve, cih khat ka lungsim sung om mawk e. Aina na ci uh na, huaipi, ko nong muh ciang papi ang sim nei uh a, khangno ang sim nei uh a? Papi ang sim ta e. Ko zong tua dan lian mah. No zong na kian gige vo, tu zong kum 20 khawng ciang nupi teng kici ding hi ei. Ka neu lai uh, KS khawng a ka sang kah lai uh. En pen tua ko gualgualte pen papi mahmah dan ngaihsun e. Maw, papi mahmah hi lopi. Ai, a neute dinga papi mahmah nei mawk a dan ei ve maw. Hinah hunte nite pen hong pai hethet mate. I ci a damnak le hun pen manlang mahmah le lei. Tua hi ciah leitung a i nuntak sungah bang thupi hiam cih pen nisima ngaihsut det ding kisam mate. Kha le, tua ciah announcement khat kimangngilh lai inah. Mai Sabbath cianga, ya, i lawmte ci diam, i naute ci diam mate, ei pawl pana kipankhia, MAF, Myanmar Adventist Fellowship, MAF te pen, nung deuh a company ki-recognize, tua khit ciang tun church organize maw, mai Sabbath deng church organize ahih maninah nitak nai 4 inah hehpihna tawh hong pai un ci-in hong sam maw. Tua khit ciang nong pai theih ding zahzah hehpihna hong theisak un, bang hang hiam cih leh nek le dawn khawng om ding ahi hiam, bang hiam thei lo maw. Hong theisak khol un ci-inah lunggulhna hong gen inah, a pai thei ding pen mai Sabbath pen siapate hong ciah thei lo ahih cianga i pai theih ding le kei tung zasak ci mang ding maw, ahih kei leh amau tung direct a zasak ding maw le. In Viber khawng kikum kik ni maw. A huampian nitak nai 4, MAF inah church organize, pawlpi a sanna conference nei ding ahih manin tua hong lungdampih un ci-inah lai hong khak maw. Tua lo announcement khat a kimangngilh lai dektak, kimangngilh kei na hiang, ken zong gen lai ning inah. Pastor appreciation pen dena kitangko khin hi ven mate. Tua pen mai Sabbath i a kika pen mai sawn maw. Tua siapa deng ciah kik ta ding inah pastor appreciation om ding. Bek dom lo a Zomi sungah laphuak a siam le a sak tawh a thuah setset, Sia Dai Khual behte suak ve maw. Ei pawl le tamzaw JK na tam gige maw. Ina a inn hong ciah ding suak ve JK Kam maw, Sia Kam. A inn hong ciah ding suak ina mai Sabbath sawnah pawlpi ah ei kiangah la sang hawh ngiat ding. Tua i minin tua zong bangci dia ei pawl in i zat luat sam loh hang. Bang mimal in ahi zong mate, i lungdam lahna ahi zong mate, hong paite leng la. Amah pen Norway pek pan hong pai hiam maw? Sweden hiam, Norway hiam pek pan hong pai ve maw? Tua i ciah tuate zong, ei zong kiging ni ci i lungsim khat ah maw, i kigin thei a om leh tua phawk ni ci na hong zasak. Tuate gel mangngilh kha leng ci lunghimawhna tawh hong zasak kik ing ei. Tu ina Pasian thu lam pai nuam i manin ah, thu ngen masa ni maw, thu ngen ning ei. Vantunga om kong biak uh Pa, tunin kote tawh zong omkhawm in, Emmanuel Pasian in Topa tunin ah nong ompihnate, Topa aw, ka sanggampa kiang panin ah kam in ka zak khit uh ciangin, tunin zong Topa lawn thei in ah hehpihna tawh muh thei in ah Topa na ompihna, na Shekinah vangliatna tuni na tate sungah hong kidimsak inla, na vantung min Topa kote hong cing ngiat a, tunin ah Topa ka kikup ding uh nangma thute Topa aw, sathau nong nilhsak kei le piang lo ding mah in Pa Pasian, sathau nong nilhsak a, nangman Topa biakpiakna khempeuh, kammal ding khempeuh thupha nong piaksak ding Jesu min tawh thakin kia bang kunin ka Pa Pasian. Amen. Thu i gen ding cianga thugen mawkmawk pen baih in maw? A yanga Pasian thugen pen baih lo hi. A hangin Pasian thu i cih pen nungta in ah langni hiam namsau bang, lungsim khempeuh dong tuisuak mang thei, mi khempeuh hehna zong piang thei. Pasian thu pen vanglian lua. Tua hanga i gen ding cianga pen kei bang ka lungsimah ka hih theih tawpa kiap nuam e mate. In tuni ka gen nop thu pen koi ciang tun ding ka hiam gen thei keng. Na kiging uh hia? A thulu bang, tuni thugen ding thulu bang a le? Bulletin en kha om lo maw? Pawlpi pite kiging hia? Dena i kiging hiam ci ciang he ci. Bulletin en maw en lo, en mah. Hua sungah, Amos sungah thulu bang om a le tuni? Ha? Tua pen kam, Lai Siangtho key text pan ahi ve tua pen maw? Amos a lian 3 a neu 7na sungah i et cianga pen Pasian in ah a sep ding khat limlim pen genkhol loin hong bawlgawp limlim lo. Hong genkhol hi ahi ve. Hong gen ngiat hi. Tua ciang tuni i gen nop pen bangteng hiam cih ken hong thei keng. A yang i gen nop a huampi a Amos tungtawn pana i lak theih ding bang om ding hiam? Kamsang Amos in ah Israel-te tungah a gen tuni zat theih ding bang a om ding hiam? Ei tawh i nuntakna ah i lak ding a om tam? I ngaihsut ding om tam? I kipuah a kul tam? I kha a muang lel hiam? Kha muang lel in i nungta phiuphiau lel hiam? A lauhuaipi kha ding hiam? Tua pen kei in ah ka ngaihsut pen bang hang hiam cih leh tuni kei bang tun kum 40 na cing mawk ka hi ve. I damnak le i kumte na paipai e. A tawntung i nungta dia hi leitungah? Nungta lo. Kum 40 khawng ciangah pen i gene-te kilaih ta hi ve. Gene kilaih bel mutation hi kha in cite ken bel thei lian keng in a yang ka gen nopna, ka gen nop pen aging a gen nuam hi ngei maw? 40 khawng i phak khit ciangah pen i vunte maw, themkhat naupangte vun tawh kibang nawn lo hi ei. 50 vunte nen vo, naupangte vun tawh kibang lo hi ei. 70te le tua ciang leitung a tawntung kinungta lo lua cih pen kitel lua. Dena ka gen, Kawlpi sang ka kah lai-a tua kei gualte pen ko papi mahmah dan a ka tuat hi ve. Pa Piang in zong gen ahi ve. Ka neu lai ka pa ham ka sak mahmah pen kum bangzah pha na ci pak hi. Kum 40 pen Pa Piang in a neu lai ham sa mahmah mawk ahi ve. I tate in ei nangin ham hong sakna den mun om thei ve. Tua ciang leitungah khamuanna khat zong om lo, a tawntung kimang khat zong om lo. Tua ciang a kimang lo lakah i lungsim sungah i ngaihsut den ding a thupi masa khat om den. Amen. Tua ahih manin tua a masa pen i nutsiat khak ding lauhuai mahmah. I an nek ding thupi lua, Tua pen a masa na hi lo. I dawn ding thupi lua, tua pen a masa hi lo. Na dawn theih nading Pasian nuntakna hong kop pen zang kha kei leh teh kidawn thei lo. Tua ciang na dawn ding thupi mahmah, a masa hi lo. I silh ding thupi mahmah, nungta kei leh teh misite tua lei sungah kipuan a silhsilh zo lai uh na, a puante muat lel hi lo hia? Gu le tangte zong muat thei a, sawt ciang muat veve lo a maw? A kimang khat zong om lo hi lo hiam hi leitungah? Tua ahih man tuni pen ngaihsun mahmah ding hi hang. Amos in ah, a thu danin kei pen tangthu gen siapa zong suak mai dingin mate. Thu ka gen nak leh tangthu tam lua. Tangthu tam lua ciang mipite cim. Kei khi a hong suak gige ve. Tangthu sung lut den kei in ah. Tuate a tangthu khit cianga a dang a lut phei lailai. Tuate lut sawnsawn hi cianga a thu masa bang mang hi lai ve. Tangthu gen lua. Aina. Tangthu gen. Hia ta a huh ding khat gen. Tua ciang phawk kha nawn lo, a huh ding khat gen sawn. Mang suak. Tuni in ah nong huh dia? Nong huh zo dia tuni, kua tengin huh ding kiging? Den a na kiging uh hia kong cih laitak a kua teng kiging ci pak nei vua. A tamzaw in kiging ci. Ai a taktak ciang thulu kong got ciang kua tengin thei? Kuaman ki-en tuan lo e, kilot ngah lo e. I leitung nuntakna hawm khikhia kinungta thei lua. Ahi dan khatah i om liuliau laitaka pen a kihawm thei lua e. Kong dot ciang a kiging, man lua e, a kiging mai, i lungsim tawng khat mah kiging ahi ve. Ahi hangah thulu nangin zong a kithei tuan lo e, a kihawm thei lua. I kha thu ah zong tua bangmah a kithei lua. Tua ciang i kisit kik det kul gige. Tun thugen sawt lo ding mate. A yang ko a te pawl, Pa Piang te pawl, Pa Kime te pawl, Pa Kap te pawl. Ko pen sawt lo ciang, sawt veve. Ko a sawt lote pen pawlkhatte a sawt, a sawt sanga sawt zaw lai maw? Ahi zongin ah hong gen veve ning maw? Ko le poster khat hong laksak sin maw le, hehpihna tawh background khawngah. Hih pen i lungsim sungah ka kidawk kim kei si e. Aw, kidawk mai, kidawk mai. I lungsim sungah kang i ngaihsut ding deihsak ka hi ve. I thugen nop pen hih zong a piahtana a buaina khat a om ahi ve. A lim i tua mite tungah bang lim na mu? Hih bawng lim om ahi ve. Tua le hih bawng pen amau bang a ci uh? Bia. Hih mite kuate? Israel-te. Israel-te in bawng milim bia mawk ahi ve. Hih bawng milim na phawk khak uh ciang bang na phawk kha uh? Egypt pan a pusuak a zong Mosi pen mual tungah sawt ta sim in ah, mipite in ah amau gamtat ngei ahi diam? Amau pawi bawl ngei ahi ding hiam? Ngeina khat lunggulh kei ta e. A si un kal e. Zasan duh mahmahte bang zasan om kei le bang cia le? I si sungah kal hi lo hia? Khat veivei i gilkial a, bang a le cina khawng dam lo in ah sa khawng duh mahmah kal e. Tua bang taka Israel-te zong a pusuak vua, a makaipa uh bangci hiam thei khang, Pasian khat hong bawlsak un ci mawk. Tua siampi ding pa Aaron pen in a mite lau maw bang maw, na ngun na kham hong la vawle, hong la vawle, kei a bawl thei pen bawl vawle. Hih hi ei na Pasian uh Egypt pan hong paikhiatpih hi ei ci-in lam kei. Israel-te tua banga phauhpian. Kawlpau a phauhpian thei hang mate. Naupangte Kawlpau khat hilh ning ei, phauhpian a cih pen bang a le? Phauhpian a cih pen bang a le? Phauhpian. Lehtat ci mai ni maw? Phauhpian. Ahi ding lo lamah hih sese. Mihingte pen kiphauhpian ei, Israel-te zong kiphauhpian ei, hih banga gamta uh. Pasian in Egypt gam pan honkhia. Ahi hanga San Tuipi zania Sia Thang Bia gen pen e, San Tuipi kantan khinta. A biakpa uh bang? Bang besukpa? Ni 10 khong pai khin pan, Egypt pan a paikhiat uh ni 50 ni-a Pasian thukham a ngai ve uh a. Tua kikal ah amau pen a nuai-ah, mual nuai-ah milim, bawng milim na bia kei uh. Hih Amos hun ciang zong tua lian mang piang kik. Israel pen gam hong kitam. Israel gam pen a tunglam le a nuailam ciang kikhen. A tunglam a mi tam zaw pek. Tua le biakpiakna biakinn pen Jerusalem ah om ahih cianga, Israel makai thak Jeroboam masapa in ah, Israel pen kitam khin hi, nungsang Jerusalem pai nawn lo ding. Tua cianga Israel, Judah tawh gamgi ah Bethel, tua khua ah bawng milim khat koih pah, biakbuk thupi khat koih pah. Tua ciang Lebanon tawh gamgi ah, Tyre tawh gamgi ah, Dan khua cihna zong bawng milim khat thupi tak a koih pah. Siampi a tua matel pah. Pasian siampi maw hi lo, kisai nawn lo. A ut peuh bia, Baal pasian bia, bawng milim pasian bia, guah zukna pa pia, guah a zusak pasian bia, hauhna pia pasian bia, numei pasal mawh theihna pasian bia, a ut khempeuh bia. Pasian in ah Israel ten a taisat laitaka Pasian in taisan lo. Amos sawl. Amos pen amah Judah gam lam pan hi in ah, Amos sawl in ah va gen in, Bethel ah va pai in ci. Va gen. Mipite in khat zong thudon lo ve. Thudon lo lua kisa khat vei bang heh uh. Hi takah en le hang in ah, den a i simna hi leh Amos a lian 3 a neu 7 ah, Pasian in a hih ding khempeuh a mite kiang gen. Tua gen khit nangen zong hih lo zel lai ve. Dok phal, piangsak lo, that lo, bawlsia lo, bangmah cih lo. A hiang gen ngaungau, Amos a lian 3 a neu 7 ah, Pasian in a thusimte a hih ding peuhpeuh a kamsangte kiang gen. Amos a lian 4 a neu 12 ah, na Pasian kimu dingin kiging in ci ahi ve. Pasian tawh kimu ding ci leng a hoih lam maw, a sia lam? A hoih maw, a sia? Ke, a hoih a ci teng khut lam. Pasian tawh kimu ding ahih teh a hoih maw, a sia? A hoih. A sia lam hi ding hi ci teng khut lam. A sia lam hi ding hi ci teng khut lam. Mi tawm le tam tawh kisai lo hi, lau bang lau napi nei ua. Ka pau in hong khim ahi a, a kun tam ta. Tua ciang Amos in Pasian tawh kimu dingin kiging a cih pen a sia na hi ei. A sia dingin kiging un. No hih zah taka Pasian thu don lo. Hih Pasian tawh kimu dingin kiging in na cih pen a taktaka, tua khit ciang simsuk le hangin ah, a lian 5, 6 khawngah, misite tua taka phum ding om lai hiam, phum ding om lai hiam cih dinmun na tung. Tua ciang Pasian in hih zang thuhilh, Pasian in hih zang kin, bang ding a no kin lo, bang hanga Baal biaksan? Pasian in a mite pen it hi. Bangzah a mawh nei ta le it hi. Pasian pen hong it cianga pen it cih takmang it in bangzah mawh nei ta le it. Ahi hang tua itna in a mawh pipi hong honkhia lo hi. A telsiam Topa'n thupha pia ngiat ta hen. Pasian Israel it cih takin it hi. Israel tua i gen Israel pen kum 200 bek mang uh hi. Rehoboam masa pan a nunung penpen dongah AD BC 722 ciang kum 200 bek mang uh hi. Amos hun i cih pen a nunung lamte hi ta. Amos a lian 1na a neu 2 ah sim le hangin ah, a lian 1na a neu 1 ah, The Word of Amos, Amos kammal. Tuuvun metpa, Tekoa khua tengpa hi ing. Israel-te tawh kisai. Hi in ah Judah gamah Uzziah kumpi a sep laitak hi in. Jeroboam nihna pa, Joash tapa Jeroboam in kumpi a sep laitak hi in ah, zinlin madeuh kum nih ci. Zinlin madeuh kum nih a Amos kiangah Pasian in thu nak takpi a gen. Pasian in zinlinna tawh a mite hilh. Pasian in guahzuk lohna tawh a mite hilh. A nek ding uh om loin a hausiang sitset a cih pen a gennopna nek ding om ngiat lo. Tua nangawn tawh hilh ut lo. Amau pen a tangthu a etsak kik le hangin ah tua laitak pen hih Rehoboam nihna pa pen hat cihtak a hat kici, tangthu siamte na etna. Hat cihtak a hat ahih ciangin Assyria le Egypt tawh sipuai semkhawm. Sumbawl daupai. Koimaw lim khat pen hong lak kik sin voi hehpihna tawh. A khat zaw pen. Hei, hih dan khawng en sing le. Sumbawl daupai ahih ciang hih hi lo a dang khat hi ven cin maw. Phamawh kei, hih mah hi inteh. Sumbawl daupai lua ahih ciangin mizawngten khedap khawng bangci lei zo lo. Tua khedap a lei zo lote pen a poimawh leh khedap man tanga sala man, a inn a nasem a khawi. A suk zawte pen bang ciang tun hiam cih leh sal kizuak hun ahih ciangin, sila kizuak hun ahih ciangin, a sipuai sungah guang in ah Egypt ah va zuak, Assyria va zuak. Tua hun laitak a pen sipuai a kibawl pen Egypt le Assyria pen gam thupi ahih ciangin, tua kikalah Syria cih khawng, Israel cih khawng om hi in. Tua laitak pen Syria sanga Samaria na hat zaw bilbel laitak. Kimuang mahmah uh, lau vet lo. Jerusalem tawh kizom nuam ngiat lo ahih ciangin Jerusalem a biakinn a pai kul loh nadinga Bethel khua ah bilim koih pah, Baal pasian koih pah. Assyria lamte a pai toh kul se lo dinga, Syria lamah kah toh kul loh nadinga, a gamgi uah Dan khua ah bawng milim koih pah, hauh theih nading koih pah, kamsang tuamtuam koih. Elijah hun i phawk lai hia? Na mitkha bawl leteh. Tua Elijah hunah Elijah kidopih kamsangte pen Pasian kamsang maw, bang kamsang? Baal kamsang. Nak kimuan mahmah uh amau. Pasian biak kul lo. Pasian maizon kul lo. Hau kisa lel uh. A daupai suak ding kisa. Inn lo, inn tawh om, lo tawh om, mawtaw tawh om ci ni. Ei aw nasep tawh, stock hoih tawh ci ni. A tawntungah daupai lel ding kisa amau zong kimuang lel e. Mizawng khat in ah, a senpi lo khat in ah, a leiba zo lo zo kei le bang a piang? A inn sungah hong pai o, na thaman sem o. A simmawh vanglakte bang zuak suak, Egypt tung suak. Nidang lai kua kizuak ngei a? Joseph zong a kizuak ahi ve. Pasian in a nutsiat loh man bekin a kizuak ahi ve mah. Topa Jesu nangin a kizuak ahi ve. Sum deih luatna hangah leitungah mawhna khempeuh piang ahi ve. Sum pen mawhna hi lo. Ahi hang mi khempeuh in sum deih. Sum lo ah kua piang tua ni a tun? Na ban sung vuah, i ban sungah ci ni, na ban ka cih ciang kei a pa lo tawh kibang. I banah sum minus piah thapai leh lungnuam kua om? Na maitai zo den uh hia? Tua ci sum lo a la piang lo. Ahi hang mawhna a kici khempeuh, na sim theih khempeuh sum pan hong pai ei guai. Hih mite in ah mizawngte kin lo. Amos i thugen ti pen bang, a zawngte zong thudon lo, kin lo, hehpih lo. A huh ding gen lo bang hi uh tun? A puan man uh, a khedap man uh, na semsak, a gitlo a kiphatsak le zuaksuak. Bang hang? Amau sipuai tama hi ven. Bang hang? Amau sum zong siam hi ven. Ute naute, tua ahih manin ngaihsun ding hi hang, i nuntakna ngaihsun ding hi hang. Bang thupi pen hiam? Tu laitakin na sum, na ban sungah sum zong tak kha thei inteh. Na nasep zong hoih kha thei inteh. Innkuan sungah zong nasem lilenga zong pha thei kha ni. I kha muang ding hiam? A khamuan uh a hiam? Hong dawng sin vawle. A khamuan uh a hiam? Muanhuai lo. Tua sum tung kinga lo ding hiang. Halleluiah. Sum tung kinga lo ding i ciang tha na ngah lo kei un. Sum zong lo ding a cihna ina hi lo. Khat an mah tua keng i khensiam ding kisam. Tua a langkhat lam a gen pak ding leng Ellen G. White a khangno lai-a a hauna zawngna. Zawng lua kisa, meileng lam bawl lai hi-in a suang sat le lai ve. Ellen G. White maw? A iang a teek ciang a hauna zawngna. Hau lua kisa, zawng lo. Hau lua kisa bangzah tak a hau hiam cih leh, Australia pan hong ciah cianga a om nadinga a inn lei pen tun zong M7 a om ahi ve. Kua teng M7 pai ngei? Kuan thei? What's M7? M7 na pai sin un. Ellen G. White a sih kuana kum 15 hiam khat tenna inn ahi ve. Hau citak hau lua kisa tun zong lei ding hi leteh million bangzah hiam khat man zen ahi ve. Tua lai a zong tam man sum nei sim ta lel ai cia. Laibu a bawl zong tam in maw? A man sum zong lo. A ianga sum in zuan pian lel ai ve. A iama tua sum tung kinga lo. Ka gen nopna ute naute aw, hih Samaria te piahtana pen bang hiam cih leh, sum zong lua uh inah mizawngte thudon lo. Sum zong lua inah a daupai lote thudon lo. Farisaite piahtana bang? Pasian thukham uh zui manin a daupai ve. A daupai lo khempeuh samsiat ngah, Pasian thukham zui lo ci lian ahi ve ua. I nuntakna Pasian a deih pen bang a le na zang eu hia? Ka deih pen hehpihna hi ci ahi ve, biakpiakna hi kei. Ka deih pen hehpihna hi, mi hehpih un. Nang na ki-it ding kisam, nambat khat. Pawlkhatte in amau ki-it lo. Hoih mahmah, a hiang Pasian deih pen nang ki-it ding. Nang ki-it kei leteh mi ki-it thei lo. Tua ciah ei it cih cianga, ei it mah banga i zi ta it i ve. I zi ta it, i nu i pa it. I nu le pa, i zi le ta it lo pipi khawng Pasian zong khawng kineih lo ding. I nu i pa, i zi i ta it theih takpi kei le Pasian ki-it thei ngei lo ding, kimu ngei lo, ki-it thei lo ding. Tua manin nambat khat Lai Siangtho in ah, nang na ki-it bangin, na zi na ta na it bangin, na vengte zong it in ci ahi ve. Halleluiah. Tua ciah itna i neih takpi le i veng i paam zong it theih ding kisam. Tua manin hih takah, i tu laitakin US ah i om lenlan hang, bangmahpi khamuanna om tuan lo. Bangmahpi khamuanna om vet lo. Khat sawt khan lo. Tun den a i gen, ko KS ka sang kah lai vua ko pen naupang hi lel ei cianga bangmah kingaihsun nai lo lele. Kum 40 gualte pen papi mahmah ngaihsun. Pa Piang in zong a neu lai kum, a pa kum 40 khawng phak a papi lua ngaihsun. Tua teng bei ei ve. Sawt khan lo, i khangno nuntakna khawng sawt khan lo. Tun kei kum 18 ka phak nop hang kipha lopi. Sawt khan lo. Bangmah i kingak nading khat zong om lo. Tua i sumbawm sungah sum 10,000 omte, 1,000 omte, 500 om lote, 100 om phialte, tuate bangmah kimang lo. Amen. Amen i ci ngam dia? Amen. Tua ci kingak nading bang Pasian tawh i kipawl hiam? Ai ve. Na mawhna pi mah tawh Pasian na zuan nuam hiam? Mawhna ngai-a Samaria te bangin ah, mawhna ngai-a Bethel khua mite bangin ah, mawhna ngai-a kamsang zawte bangin ah, Pasian ahi lo Baalte bia nuam zaw. I leitung si le sa deihna liansak nuam lo in ah, i Pasian dingah tuate kiteel thei. Ute naute, i sanggamte in a Pasian dingah tua teel ngiat hi. Tun Khristian sungah zong Pasian dingah hauhna teel tampi tak om ahi ve. Tua pen bang kici hiam cih leh prosperity, prosperity gospel. A Pasian uh pen vantung Pasian hi lo, hauhna Pasian. Sawma khat na piak le hau ding. Pastor-te love gift na piak le hau ding. Pastor na it le maipha ngah ding. Man mahmah. A khial hi tuan lo. A hiang a theology koi ciang bek tung hiam cih leh vantung tung lo. Hih leitungah hi ziau. Pasian i thupha sungah buai ziau. Tua ciah Pasian tawh kipawl lo e tuate. Tua hangah kamsang zuau tampi tak pai ding hi cih pen i za kha ngei hia? Za maw za lo? Amos in Pasian thu a gen pen Amaziah siampipa in ah amau siampi tuam ci ni. Amau Israel ten siampi a tuam a bawl ta, Jerusalem siampi deih nawn lo ciang a maw. Siampi tuam nei. Amaziah a makai in ah, Jeroboam nihna pa kiangah, hih pa in na innkuan teng hong lalsak ding hi. Tua ahih manin ah dawm kei in. Amos bang Bethel pan kihawlkhia hi ve. Ute naute, Pasian tawh na kipawl taktak le leitung bup tawh kipawl ding cih om tuan lo. Nambat khat Pasian tawh na kipawl le Pasian a ngai takpite tawh kipawl thei ding. Tua lo leitung tawh kipawl khol lo hi ei. A telsiam ding Topa'n thupha pia hen. A kitelna tua ciang, Pasian tawh i kipawl takpi le leitung tawh kipawl theih nading haksa mahmah. Gentehna tuni bang, Khuado pen leitung ci pak ni aw. Khuado leitung ci ni maw? Khat veivei biakna i cih pen i lungsim sungah i up takpi le tua pen Pasian tawh kipawl hi lo hiam ci hi ve. Ahi ciang khat man ahi ve. Tua kicing lian hi takpi le i lungsim sungah up ziau tawh kicing lian hi takpi le Pasian in bang hanga ni khat kal nang thei zaw maw, Pasian in thei zaw? Pasian in thei zaw le Pasian ni khat kal ahih leh lungsim sungah kicing ziau a, pawi va paisan pen kicing hi leh Pasian in pawi na pai un, Baal va kibia kawm phot unla, tua khit ciang hua lamah na hupna nuam na sa unla, na ut bang na gamta lel unla, na lungsim tawh kizom un, Pasian ci ding. Sabbath khawng va sehseh lo ding. Sabbath khawng va khenkhe tantan seh lo ding. Pasian in tel zaw, halleluiah. Pasian minthang ngiat ta, halleluiah. Tuni hih sungah na pai ciangin na lungsim khempeuh zong paisak in. Hih sungah na om ciangin na lungsim khempeuh zong omsak in. Bang hang hiam cih leh i leitung nuntakna pen sau lo hi. Kum 100 na nungta zong sau lo hi. Pai henhen lel hi dam peuh leteh. Pasian bawlsa hih et theih ciang uh, radio wave tawh ahi diam, a teh theih ciangciang uh, a teh bekbek zong pen a va pai kei ding hi leteh, ei speed i khe pai tuihtuihte kingah lo hi cianga, rocket kikhahte speed zong kingah lo, Mach 7, 20 tuate zong kingah lo hi cianga, khuavak speed tawh pai ding hi leteh, a tua a muh ban ciangciang uh, ai a muh hi lo maw, a kan theih tawh ciangciang uh, a mong khat pan mong khat diameter, light year billion 93 pai kul hi ven. Tua bek tawh teh leteh zong kum 100 nungta leteh tua pen cin vom cia zong pha lo e. Telsiam in Topa'n thupha pia na. Na telsiam uh hia? Ka gen no a kitel a kilangna lang maw, lang lo? Tua ciang kum 100 nungta mah leng zong Pasian bawlsate kan ding khopin na kicing hiam? Leitung bup kipawl cancer na ngen tun deihtaka ku ding va hanciam uh. A ku zo nai a leitung bup in a hanciam hi ven tua. Mi billion 8te pilna kigawm cancer cell neu khat a beisak zo nai uh hia? Bei mawk le bang hanga cancer tawh kisi ding? Tua man i leitung pilna cih khawng kicing lo, i nuntakna kicing lo lua. Tua in tua a bawlpa in hong it mahmah ing ci, halleluiah. Tua a bawlpa in ah Israel-te Pasian a langpan ngaungau laitak nangin a it lai hi. A thah laitak nangin zong a sih ding a phal laitak Pasian it veve hi. Ahi zong Pasian in pen i sih ding phal hi. A nungta nuam vet lo hi le sih ding phal lel ahi ve. Israel-te bang maw a sih nau ci nasia lua bang hih zah tong a si hiam cih leh, sala pai mang uh in maw, a thatte that mang in maw, a that lote pen ngakawi thei veng mate. Ngakawi tawh nak pheh a kai ve, a nuam dia guai. Israel-te bup ngakawi tawh nak pheh a kai. Tua pen Judah lam pan a kumpi khat zong tua dan khansa kha ngei kua hi a. Hezekiah tapa Manasseh a dam lai-a Assyria ten do ngeina kiphasak sa luai cia a nak pheh tawh kai ve. Assyria ten mi a bawlsia cia a vun khawng hawk in a, a luvun hawk in a ci koih e. A nuam dia. Pasian in tua dan a tuak ding phal vet lo, tua bang sih ding phal vet lo. Hong pai ta peuh in ci Amos sawl a hianga kamsangten deih lo e. Pasian thu pen amau za nuam lo e. Tua bawng milimte pen nuam zaw e. Mizawngte zuak nuam zaw e. Mizawngte nek ding teng hau nuam zaw e. Oi man ute naute, Pasian aw za nuam ing, na awkhum za nuam ing i cih pen a taktak a Pasian hong pau ciang maw, a awkhum lo hi. En awkhum za nuam e. Ei zak theih aw pen maw, cian lua e, i ci khawng i sih ding khawng cia Pasian aw za nuam pan en. I dam lai Pasian aw za ni, halleluiah. I dam lai zak loh phamawh hi. Na dam lai na zak nop kei a leh na sih khit ciang za kha lai ni teh. Hell a za ding hi hang. Tua hi lo leh gentehna in ka zi bang hi leh a pianthak pen a nat mahmah ciang piangthak ahi ve. Ka ciang tua mah piangthak lo hi lo ve. Awng Boih nu zong e, ai dia, Man Kim kei zong a aw i zak hun ciang pen na lo ta e a ding a. Tua mi i taksa a dam lai in ah, i pumpi a dam lai man Pasian mu zaw ni. Ama heh khit ciang kimu kei ni, halleluiah. Hih takah Amos sungah, Amos a lian 4 a neu 12, na Pasian tawh kimu dingin kiging in a cih pen Pasian a heh lua hi ta. Kamsang teng paisak, zin lingsak, kauphete paisak, a ban a ban a pai e, a lom a lom a pai e, thudon lo, tangthei kisa lel, nopsa lel, sipuai zong a kawmkawm pan a zong thei kisa lel e. Ute naute, tua ahih manin i nuntak lai mah, i dam lai mah, i thahat lai mah in ah i Pasian tawh kilem ding hi hang, halleluiah. I Pasian tawh i kilem kei leh leitungah i lawhtak khat zong om lo. Tua hangah Solomon in gen kak zia zaw leng, Solomon in bang ci hiam cih leh, ka ngaihsutsut ciang pen leitungah a metna khat zong om sa lian keng ci hi ve. Na thu kimu hia? Ci hi aw. Tua ciangah leitungah i lawhtak khat om hi ci bang a le? A lawhtak, i lawhtak khat om hi ci bang a le? Na zi tawh ki-it ding, kitawngtawng lo ding. Zite in zong bang, pasalte bang ci ding? Ha? Tawngtawng lo ding. Pasalte pen ko deih pen cingta le hong cingta kei le hong zahtak ki-ut ahi ve. Amen. Nupite amen i pia ngam diam? I pia ngam diam? Nupite i pia ngam diam? Mopawi khat om in ah, thu ka mang ding hi cih khat om, ciamnuih khat om hi lo hiam mate? Tua vow sungah kiciamna sung om in ah, a numei in, "He? What? Obey? Obey what?" Na mu ngei uh na tua dan khat. Amah i kiciam ciang pasal thu mang dingah zong kiciam ahi ve. "What? Obey? Obey what?" Tun kilehbulh mang e leitung pen. Kua thu kimang a le tun? Adam in zong zi thu mang. Nek loh ding ne veve. Abraham in zong zi thu mang. Lupkhop lohpi dingpi tawh lumkhawm. Zi thu mang bekbek e. Ahi hang Pasian zahtak numei ahih leh a pasal pen to ci. Halleluiah. A pasal pen to ahih loh, ahih man hi zenzen lo in ah, tua numei pil ahih man a pasal pen to ci pongmawk ahi ve. Tua to a cih leh amah pen bang hi piang pak a le? Tonu. A pasal pen mihaipa cih leh tua zi pen bang piang pak a le? Mihaipa zi. A pasal pen bawng ek a cih leh tua pen amah pen kua tawh lumkhawm pak a le? Bawng ek tawh lumkhawm. Tua ahih manin Topa in a pil ding thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Ute naute aw, Solomon in a nuntak sung bup in ah thupi a sak penpen bang hiam cih leh, leitung na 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 nupa kitottot pen lem kei in ah, nupa zi gilo tawh i lup pen bang tawh kibang hiam cih leh, guah zuzu a theu thei lo tawh kibang ci. Tua bang sangin ah inn tungah ei kia lem zaw ci. Ahi zong tua sa thupi penpen, khankhat nuntak sawt khol lo ciangin ah i nupa in kilem ni, nuamsa ngiat ni ci. Halleluiah. Tua sa thupi zaw khat bek om lai, ka theih tawptawp khat bek om lai in tua pen i nuntak sung bup in i Pasian thuman ding bek om hi. Pasian phat dingah aman hong taktak hong bawl hi zaw hi ci. Halleluiah. Tua tel ngiat leng, tua leh hih Amos i kamsannate kisam nawn lo hi. Tua tel ngiat leng tua leh Amos i thuhilhna kisam nawn lo hi. Ahi zong tun tua i telkhak loh hun om thei mihingte nuntakna. Thupi sakte pen ahi lo lote kithupisak thei hi. Then again, Pasian pen nambat khat ding kim lai pana i nek i dawn ding pen nambat khat hi thei hi. I sumte kiam le i zite zong hanha cawi lo ia. Hi maw hi lo? Hi maw hi lo? I sum kiam le zong pasalte zong a maigum zaw hi lo ia. Hi maw hi lo? A manna sum pen thupi mahmah hi leitungah. Ahi zong tua mai-ah Pasian thu om den hi. Halleluiah. Pasian gam le dikna zong limlim ding, amah tawh kipawl limlim ding, a kisam bangbang mansik ding, na ten nadingin pen man pia veve ding e. Pasian thu zong ding ci ciang zawng ding ci le ni kei, zong ding ci ciang zawng ding hi lo, Pasian pen zawng lo, a telsiam ding Topan thupha pia hen. A hiang tua hauhna tawh kipuk baih lo mahmah hi cia, tua maninah tuate sanginah Pasian tawh na kinai zaw hiam? Tuate sanginah Pasian tawh na kipawl zaw hiam? I kipawl zaw hiam? Ute naute, tua ahih maninah i nisim nuntakna ki-etdet kisam hi. Pasian lawn zel kisam hi. Pasian aw khauh hong pai le vaih baih lo hi. Pasian aw i cih den a gen, prepare to meet thy God. Pasian tawh kimi dingah kiging cih pen Pasian a heh hong pai ding hi, hong pai leng no simang ding hi uh ta ci ahi ve. Tua ahih man Israel-te simang lua kisa in a tuni dongin a ci kimu lo ahih ciang, Mizote khawng, Zomite khawng in a Manasseh suan hiang a cih kei Israel-te a sihmang man ahi ve. Israel-te a na simang lo hileh Zomite khawng in a Manasseh suan hiang, Joseph suante hiang kicihcih ding kul lo e. Amau thu na mang lo khin lua e. Amau Baal na bia khin lua e. Amau Pasian zahtak lo khin lua e. Tua manin tuni i nuntakna, i innkham lem, i om nading lem, i neih mawtawte lem, i thahat lai, tua teng tawh lungkim ding hi lo, ute naute. Tua ciang tawh lungkim ding hi lo. A sawt lo tua lem i cihte a lem lo hun om ding hi. Tua hun ciang bang na cih diam? Tuhun pen hun nuam hun inah, Laodicean kici inah, lum melmel hun, mi khempeuh kingah mang tawh kibang hi. A hiang a taktak hong tun ciang Pasian na ci ngeungeu ding hiam? Topa aw, nang ka belh muanhuai na hi hi. Topa aw, nang sung lo lametna khat zong nei keng. Topa aw, ka huhpak na hi hi. Topa aw, nang lo ngal ka muan om kei na ci ngam siuseu mah hiam? Ahih kei leh khasia in heh in na phun in na ciak ding hiam? Ute naute, i nisim nuntakna Pasian lungngai den ding hiam? I man nadinginah, zang nop zaw deuh hia tua pen? I man nadinginah, a khum zaw deuh hia tua pen? Okay. I man nadinginah ci limlim hi ve maw? Amos a lian 8 a neu 11na sungah, tua ahih manin note in kei hong zawng nuam vet lo na uh maninah nong lunggulh hun om ding hi. Tua nong lunggulh ni ciang nong mu kei ding uh hi. Amos a lian 8 a neu 11. Ahi zongin lametna khat kong pia lai hi. Note dingin lametna om lai veve hi ci Topan telsiam thak ta hen. Pasian mu lo ding ciang Pasian khasia mahmah khin hi ta leh, i mawhna huhau in a en mawhna telin Pasian kiang taisan ta phial leng lametna om veve lai. Bang hang hiam cih leh i sih kei liai nak leh i nuntak lai bup Pasian tawh kipawl theih nading Pasian ei nai-ah om den. Halleluiah. Amah a lunggulh khempeuh pen amah nai-ah Topa om den. Amah lunggulhte khempeuh pen Pasian tawh kipawl thei dinga Pasian kongpi honsa koih den. Tua manin ute naute, tuninah a thakin ki-ap ding hiang. I zite zong thupha pia ni. I pasalte thupha pia ni. I tate thupha pia ni. I tate i heh ciangah i hanse pen lem lo ahi ve. Tua ciah heh a kul ma dongin han a kul gawp lo dingin i tate hun pia ding. Heh leng lah ei zong hang khai lo ia, papite na hang ngei uh ia. Pa Piang, hang ngei maw hang ngei lo na ta? Ei, tua na ta dot kul maw, tua nang han le han lo. Pa Kam Tawng, na tate han ngei maw han ngei lo? Han e. Tua pen khat veivei tua i hat taktakte en kik, en kik leng kua mawhna? I heh nang bei leh ei ginat lohna hi pian i honpi khat maw? En phak kik leng a sakhi tui nek pan kan kik leng e. Bang hanga en tua dana omsak? Bang hanga en tua etsak pah lo, tua a lem dinga koih zo lo cih khat. En en leng ei lam tu veve i heh pong hang maw? Ka gen nopna i tate sung thupha pia ni, innkuan thupha kipia ding. Topa kiangah damna i ngah a, i thahat lai sungin Pasian tawh kipawl ngiat ding. I tate lungdam henla, i tate Pasian thu sung nopsa leh a kua lungdam masa zaw lai? Nu le pa e. Tate lungdam kei henla, biakinn hong ut kei henla, zu hong dawn henla, mi hong vuah henla, Tua cianga thong sung lut kei leh a lungkham kua? Thongtungpa sang inn sunga lumpa lungkham zaw thei lai. Tua ahih maninah i cin loh hang, i hoih loh hang, i lung a duai loh hang, i ginat loh hang Pasian mai kizong thei. Halleluiah. Pasian khat vei bek zong nawl khin ngei lo hi. Tua Pasian tawh kipawl ngiat ding i vekpi-in ding ni. Pasian tawh kipawl ngiat ding hi hang. Leitung i nuntakna i kipawlpih ding dang khat zong kisam om lo. Pasian i neih nak leh Pasian mite tawh kipawl thei ding. Pasian i neih kei leh Pasian mite tawh kipawl thei lo, kilem thei lo. Tua ahih manin i vekin a ki-ap ngiat ding hi hang. I lungsim ngaihsutna khempeuh ap ni. I hihna khempeuh ap ni. I vekin a thu ngen ni, tua ciang ken hong khum ning maw. A vanglian Pa Pasian, tuni-in Topa nang tawh kinaisak in Topa. Na hehna tawh kinaisak inla Topa aw. Na thu ka man loh ciang Topa, nang tawh kigamlat tak ciangin Topa nang kiang zuansan hi lo a, a tawntungin nang lunggulh den na tate ngisak in. Nong piak zi le tate ngit siamsak in Topa aw. Ka mawhnate hong maisak in Pa Pasian. Na hehpihna tawh tuam ngiat in. Na hehpihna tawh tuam ngiat. Taksa cidamna zong pia ngiat in. Taksa thahatna zong pia ngiat in. Halleluiah. A vanglian ko teng biak Topa Pasian. Na mainuang kun na tate Topa, ka mawhnate uh Topa, si bang san mah ta leh Topa, vuk bangin ngosak ngiat ta in. Na dikna tawh Topa ko teng tuamin. Ka minte uh Topa vantungah nuntakna laibu sungah a ki-at lo khat zenzen om mah tua khempeuh Topa hehpihna tawh nuntakna laibu sungah ka minte hong atsak in. Aw Pa Pasian, tuni-in ah Topa na mainuang ka pulakte uh Topa a val lua om leng maisak in. Lungsim natna ding a piang om leng maisak inla Topa nangman lawnsak inla. Lungsim damna nang tawh kilemna piang kammal teng hisak ngiat in. Nangmah tawh kimuhna Topa, a hoih a kimu a Topa nang hehna mu hi lo a, aw nang itna a mu thei na tate hisak in. Na aw khauh a za hi lo a, na aw nem a za thei hisak in. Na Lai Siangtho kammalte thusim ngiat a Topa, na kamsangte kammalte thusim ngiat na tate hisak in. Nangman Topa lungsim ciang bek tawh nang bia ding kong neih kei a, na Sabbath ni ngiatin ah Topa aw nangmah tawh kipawl dingin nong khenkhia ngiat a, ka pumpi uh, ka ngaihsutna uh, ka hun uh Topa aw thu Sabbath ni-in ah nang tawh kipawl ding nong deih hi. Tua ahih manin Topa aw, tuni-in ah Topa ka mawhkhelhnate uh hong maisak inla, ka gamtat luheknate uh, ka mukpak kilawm lote hong maisak inla, biakpiakna Topa namtui lote namtuisak inla Topa nangman ah, aw nangma dikna puanpak tawh Topa na ta mimal kim hong tuamin. Pa Pasian, tuni-in ah kikhen ding hi ung. Nangman Topa ka inn ciat vua zong thupha hong pia in. Kal khat sung bup zong nangman tonpih ngiat in. Ka sepna ka bawlna vua zong thupha hong pia inla, ka gamtat luhekna vua Topa nangman hong zui a, Topa thupha hong pia ngiat a, na hehpihna tawh hong simsak a, na Sabbath kikah Topa hih sangin a hoih zaw le a nuam zaw le Topa, Topa a hun manpha zawte Topa nong ngahsak zel ding dingin Jesu min tawh nong zawhpihna khempeuh lungdam ko in, na khut muak kuak muan uh sungah hong ki-ap ung ko ding bek Topa Pasian aw. Amen. Le lungdam ei le, vekpi-in Topa thupha.